Munda nazar sayı, merekesi halkın Navruz toyun bastayı. Kutlu bolsun mereke, bolsun duman bereke. Праздник пробуждения новой жизни, праздник мира и весны, великий праздник возрождения природы, начало начала, торжество светлых сил добра. Құрметті қонақтар, сіздерді Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Отбасыңызға бақыт, мол қуаныш тілейміз. Ашық аспан, құт береке, молшылық, денсаулық пен амандық. Пусть радость жизни войдет и в ваше сердце. Откройте свою душу. Солнцу. Миру. Добру. Любви. И красоте. Вот ойда, қазақтың ұлттық ойындарын бастаймыз. Ең алдымен бәйге жарысы. Наужігіттер, сәттілік сіздерге. Аттарын тек қана сермесін. Ақындарың мықты болсын. Ал енді теңге ауыр ойыны көрсетеді Дамир. Ал бәрекелді, міне жігіт. Келесі ойын асыға тұр. Ал жігіттер, асықтарын алшысынан түссін. Қоржындарын қоя берсін. Ал мінекей ол. Әп бәрекелі! Ау, ендігі кезекте қазақша күрес. Күресетін Дамир мен Қайрат. Ау, жігіттер, сәттілік! Қазақтың батырлары қауында жерге тимеген. Тілектерін қалмасын жігіттер. Ау, бауандар, қауындарын жерге тимесін. Бәрекелі, Дамир! Сергей Артая Сыво. Артан Тарту ойны. Ал жігіттер, өздер мұқтылықтарды көрсетті. Айнеке қолдау көрсетеміз. Бәріміз бәріміз. Ай бәрекелі. Келесі ойнымыз аударыспа ойны. Ал жігіттер, ат үстіндегі мықтылықтарыңды көрсетіңдер. Сәттілік пен шапшаңдық серт болсын. Қасымдар мықты болсын, жігіттер. Жарайсыңдар, қолдау көрсетіңдер. Thank you.
Қазақтың жерлі дәнінен жасалған Наурыз көже қойылсын. Тамаш шыма қойылсын. Наурыз құтты болсын. Оғыз оң болсын. Ақ оң болсын. Ал енді сіздер үшін ән салатын біздің сұлу қыздар Әйгерім мен Адель. Сіздерді
Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз.